Иахьа 65 шықәса ҵуеит Даур Занҭариа диижьҭеи, 65 шықәса ҵуеит. Иҭоуп. Сара исымҳәаргьы, уи иара усгьы-усгьы ӡыргара иҭахӡам, ибаҩхатәра убриаҟара иӷәӷәан. Арахь иара дацԥашәла аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа иаларсын, аԥсуа ҭоурых иаларсын арахь. Убыс аиҿыбаашьа дақәшәеит, аԥсуа доуҳатә ԥсҭазаара, зны-зынла уиаҟара хры изумҭо ахҭысқәа. Абри ҳаргьы иҳаҳахьан, абри ахҭыс атәы. Аха абас ала ацәыргашьа ҳзақәымшәеи, абри изгәаҳамҭеи, ҳзазҿлымҳамхеи ҳәа егьараан сазхәыцхьеит. Уажә иаҳҳәап, «Ахьтәы барбал» ҳәа, «Золотое колесо» ҳәа изышьҭоу ииҩыз ироман, еиҳарак ӡырызгаз Москва, Москванҭыҵгьы Аԥсноума, иахьакәзаалак, ихьӡ шьҭызхыз аромангьы, абри Маркес, Маркес ҳҳәоит, «Сто лет одиночества», ус ами? Убри ацәа хукаартә иоуп иара. Маркесгьы абри зны-зынла агәарабжьара ацәажәарақәа агениалтә ҳаракыра аҟынӡа ихеигалоит, агәарабжьаратә цәажәа хәышҭаара бызшәа заҳәо. Даур «Ихьтәы барбал» са санаԥхьо, ипрототипцәа сыла иаахгылоит, ани Тамшь иахьа уаха иҳалахәымыз, амни ирҳәаз, ани ирҳәаз, ани иҟалаз, аха амни абаҩхатәрагьы амч убри акәхап, уи иара иуаҳаз, аха нас абри асахьаркыратә хыҭҳәаа аныцәқәырԥалак, ишьҭнахуеит, аҳәаақәа еиҵнахуеит, аха уи ала мацара изқәымҿио дыҟоуп, Даур иаганахьала ишьҭихыз атемақәа рҿы даара иқәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас иара Андреи Битов, даараӡа ахьӡ ду змоу, адунеи аҿгьы ицәырдыруа ашәҟәыҩҩы, Урыстәыла мацара акәымкәа, убри иазгәеиҭеит, ишшәгәалашәо еиԥш, «Судьба сулила ему мировую мощь» ҳәа. Еиҳарак убри изырҳәаз, абни Чуиа Қәыԥи Енџьы Ҳаными ҳәа иҟоу ажәабжь ссирқәа, Чуиа Қәыԥ иуахҭа ҳәа ицәырҵит аԥхьа аԥсышәала. Убырҭ данрыԥхьа, аҭоурыхтә ҵаҵӷәы амоуп иара, амотивациа ус иоуп, аха аԥсы хаҵаны ианаҟаиҵа, абри адунеитә ҩаӡара аҟынӡа дназгоз ҩымҭақәаны избеит ҳәа азгәеиҭеит Андреи Битов. Иара ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәагьы иазгәарҭеит уи, Алықьса Гогәуа иоума, ҽаӡә иоума, иазгәарҭеит. Иабантәаауеи, шәгәанала, абри ахыҵхырҭа, абри абас агәамч, абас арҿиаратә гәамч ӷәӷәа изҭаз ҳәа шәгәы иаанагои? Руслан, уара даараӡа уазааигәаны аус еицыжәухьан аҭоурыхтә тематикагьы. Уи ҳазшаз илеиҵеит зегь раԥхьаӡа аҟыбаҩ ӷәӷәа, аталант дуӡӡа. Нас еиҳараӡакгьы сара нас дахьынӡаздыруа, убри убас игәы ԥшҟан, ахәыҷқәа реиԥш. Зегьы игәы иалсон, игәникылон. Хыла акәымкәан, гәыла зегьы игәникылон. Нас сара аус ахьызуаз, нас, амузеи аҿы ирацәаны, нас, ашәқәа, ажәытә, аҿатә, нас, исзаалон, иҳаман, исԥшаауан, иаҳԥшаауан. Даур убас агәыблыра шьҭихит абри. Ҽнакала ҩынтә-хынтә данаауаз ыҟан. Нас иҿаҳамҭоз исымзын, нас материалқәа аауан ирацәаны. Абри нас Далеи Ҵабали, Аҳҷыԥсы, Ԥсҳәы, ани ажәытә, аҿатә, аԥсуа. Нас Ҭырқәтәылеи ҳареи нас аимадара ҳаман. Рашәақәа уамашәа, ажәытә ашәақәа абра Аԥсны иҽхашҭхьаз, Инџьы Ҳаным лашәа акеи-акеи ҳәа анцәырига, ари закәи, Руслан, иҳәан. Ари абас ҭоурых. Сара шьҭа иҟазшьа здыруан, ак шыҟаиҵоз здырт. Нас Аџьгьареи иԥа Қәычықә иашәа дӡырҩо, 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 ҽазнык иҿаҵа иҳәан, ҽазнык, ҩынтә, хынтә. Нас Даур ариоума абас иаасыртын, уахәаԥш ахьы ишабац зыҳәан, нас Инџьы Ҳаным длеиҽырбон. Лабхәында иакәын, аха сызықәнагаз абри Шабаҭ иакәӡам, Хьымҟәрас иакәӡамызт, уа трагедиа дуӡӡа хылҵт, нас ари иҟалаз хҭысуп. Уара убри убас иҿаиршәеит, убас иҟаиҵеит. Раԥхьаӡа нас ԥсышәала иҩит, удыруан. Нас урысшәала, аурысшәахь ааирҳәит. Нас иара ҟазшьас бзиа иман, апробациа ҳазыхьӡо. Акы имҩози, бӷьыцк, ҩбӷьыцк акәзаап. Ҳазегьы ҳаизигон, са сыҟамзаргьы ҽаӡәы, нас еиҳараӡакгьы сақәшәон. Нас даԥхьон, нас ҳлакҭа дҭаԥшуан. Нас ани ашьанҵа уаҩ ԥсышәала имҩуази, аха иҵыхны урысшәала иҩит, аха. Инызгәалашәалак аччара салгон, суаԥхьахьа иудыруеит. Ҳшыҟазҵәҟьаз, ҳшыҟамызгьы зегьы иниҵеит. Иахьа абра шәааиаанӡа ҳалацәажәон Лолеи сареи, абыржә дыҟазар, адунеи хаҵәон ихьӡ. Избанда, нас, итәы зымдыруази, нас ак сзааиуеит, зны-зынла аматериалқәак соуеит, абас ааҟасҵоит, анаџьал имбацит. Даур дабаҟоу? Уабаҟоу уара, уабаҟоу, анаџьал имбацит? Нас иҟаҳҵои? Абра ааигәа иҭыжьыз сышәҟәы «Дисциплина духа» абра иануп Пиотр Алешковскии сареи ҳаиҿцәажәара. Хәба-фба шықәса раԥхьа ара дыҟан, даараӡа зыхьӡ ҳараку ашәҟәыҩҩы Пиотр Алешковски. Даур иҷкәын диманы, иԥшәма хазына Лариса Аргәында аниԥха, нас Москва уахь дымцар амуеит, ишәҟәқәа рҭыжьра, ирҿиара, иҵегьы амҩа ҿыцқәа зымаатуаз, аха Пиотр Алешковски иуадақәа рҿы акәын дахьыҩназ, хәыда-ԥсада капеикгьы имихуамызт, баҩхатәра ду шилаз ибон, дицхраауан. Даур идунеи иԥсаххьан, акихьан, абра ҳашеиҿцәажәоз Геннади Аламиа иҩнаҭаҿы сиазҵааит, абри Даури уареи шәеиҩызаратәык акы-ҩбак соуҳәар сҭахын ҳәа, ианысҵон адиктофон ала. Ари ирацәоуп уи аҭоурыхқәа иазгәаҭоу, аха абри иҳәоит иара: «Хотите, вот вам восточная повесть, хотите европейскую, нате вам европейскую, абсолютно». Абас иҳәон, иҳәеит. Иршанхон, иргачамкуан Москватәи алитературатә дунеи иалаз ауаа. Соуп зҳәо, ус рааигәа унарышьҭуама Москватәи ашәҟәыҩҩцәагьы, иахьагьы, анкьагьы, иахьагь хәыҷык рымчқәа каԥсазаргьы аӷәӷәақәа рымами, аха иара имырхьааӡакәа инапаҿы иааигон аҭагылазаашьа. Дрылахәмаруан, нас егьырҩит, Москвина илҩит, Бек илҩит, иара изкны. Ари ус иҳәоит. И он, конечно, очень хорошо понимал, что он делает. Он не просто пробовал силу и не просто брал разбег, он понимал и делал это замечательно, блестяще. Это было сделано просто супер. Поэтому я считаю, что вот этот вклад не только в абхазскую культуру литературную, это вклад вообще в мировую литературу, иҳәеит. Увы, к сожалению, Даур не переведен на другие языки, но это проза разряда Маркеса. Это я скажу без всякого стеснения. Нас Габриэль Гарсиа Маркес, Нобель ипремиагьы зегь занаршьаз, изианаршьазгьы, ари «Сто лет одиночества» мацара акәӡам, «Осень патриарха» аума, егьиума, дуқәа, «Полковнику никто не пишет», шаҟа иҩыз жәбоит, абри Маркес дидыркылоанӡа ибаҩхатәра ахәшьара арҭеит, ари изҳәогьы баша-машаӡам, ишыжәдыруа еиԥш. Ҭамраз, уара дышԥоугәалашәо, нас шәеизааигәазтәуаз иарбанқәоу? Уара уактиоруп, иара дышәҟәыҩҩуп, аха шәеицын, лассы-лассы. Лассы-лассы ҳаицын, иҟазҵозгьы убри ауп, иԥшәма ԥҳәысгьы, са сыԥшәма ԥҳәысгьы аинтернат аҿы еицҭан. Ус аума? Уи аҩыза аиҩызароуп, нас атеатр абзиабарала, нас аиаша ҳҳәап, еиҳарак абри ҽаҵәласатәы ҳамҳәози абыржәы. Убри, нас, ари аԥхьа иҭижьыз иажәабжьқәа зегьы ԥсышәала иҭыҵхьан, аԥхьаҵәҟьа иҳадигалаз акоуп иара. Ну, уамашәа иубаратәы, атеатртә ԥсабара дазааигәан иара, уамакала дазааигәан. Уи убоит, ани Жан Ачба дахьааиго, егьи аԥхьарца анадырҳәо, ани акьанџьа хшьны, анацәкьарақәа рыла акьанџьа хәмаруа, егьиуа. Ари, нас уи анцәа дҳаиҭаҵәҟьеит, аиаша ҳҳәар, иаҳа еиӷьуп, анцәа дҳаиҭаҵәҟьеит. Насгьы са исҳәарц исҭаху, Даур ԥсабарала имаз акәымкәа, дыррала даара думан. Даур даныдтәалаз ҿырҳәала, жәа ҳамҳәои, ҿырҳәала иарбанзаалак Гомер Одиссеиа зегьы даԥхьон. Убри Жан Ачба дидкылан, абас акәын ҳа ҳтәқәагь шиз, ҳа ҳажәлар рҿы абызҳәамҭоума, абарҭ зегьы еиԥшьны, нас адунеитә литература аҟынӡа ихнигон сахьаркырала. Нас иара иԥсҭазаашьагьы, ну, Даур оумашәа, ну, мызкы-ҩымз шыҟам дааиуан Аҟәа. Данааилак абна Аҭынчра апроспект аҿы зхоз ҵаҟа даҵагылан ҿиҭуан. Ҳалбаап зны, аԥшаҳәаҿы ҳнеип, нас џьа ҳаидтәалан ҳаицәажәап ҳәа. Ну, игәы иҵхоз рацәан, гәаҭала иныҟәигоз рацәан, аиаша ҳҳәар, иаҳа еиӷьуп. Уи нас иажәеинраалақәа рҿы иубоит, уи ипроза еиԥш, иажәеинраалагьы лирика, уа акы ҳәоу иҟам, аиаша ҳҳәап, ну, монолог ҳасабла иаауан, иара идунеихәаԥшышьа, иара ишидикылоз адунеитә литература, нас уамашәаҵәҟьа, нас абри уажә ахьтәы барбала ҳәа иаҳҳәо, уак зынӡа зегьы еизганы, уажә иаҳҳәап, иахьа ҳилашхәартә ҳаҟоуп. Иҟам зегьы иҳәаӡом. Ахҭҳәаа бзиа ыҟан, аха ахатә хәыцра ыҟаӡамызт Даур иҿы. Даур дҟазаҵәҟьан. Нас абра аибашьра ианалага дааит иара Москвантә даан, Мрагыларатәи афронт аҿы дцеит. Уа Ануа Архәы, Тамшьаа рыҷкәынцәагьы, Аҭабиа иахьҭатәаз убра днеит иара, «Три свидания с домом» ҳәа имоуп. Иани иаби абырсҟатәи аамҭа аибашьра ашьҭахь еибамбакәа иахьааз, убри шәгәалашәозар, ус иаирԥшуеит. Иҩны днаргеит, ииулак, нас иҩны амца ацраҵаны ирблит ақырҭуа гвардиаа, нас ҩнык нрыжьма, бжьы-ҩнык роуп Тамшь иқәхаз, уи атәгьы иҳәоит, уара убри аибашьра цоит, аха арахь алаф ҳәа иаҵоу иааџьоушьартә, еилакәушьартә, егьиртә, абас ала, сара избеит убра дара аибашьцәа рпрототипқәа, рхаҿсахьақәагь шааиҵаз, егьиз. Иахьа уанаԥхьогьы, убла иаахгылоит иҿыцҳҳараӡа иибаз. Асахьаркыратә хҭҳәааҿы уа ду ицназгоз дыҟаӡамызт, избан акәзар, зегьы идыруан, иаҳҳәап, ароман шитәу, апоезиа шышьақәыргылтәу, аха убри зегь ԥшны, иара ихаҭара иаразнак иалубаауан. Иаразнак иалубаауан. Игәнукылон цәгьала. А? Игәнукылон. Игәнукыларатә иҟаиҵон, зынӡа иузааигәан иҟаиҵон. Нас убыс иҟалеит иара иԥсҭазаара, шьҭа ихаркәшозар акәхап, нас иахьатәи ҳцәажәара. Абри Москва ажурнал «Эксперт» ҳәа иҭымҵуеи, еицырдыруа журналуп уи, убра аусура далагеит. Чечентәыла аибашьра ицоз, Даур идамыз-дам аӡәгьы абас иара ишиҩыз еиԥш дцон убра, аибашьратә хҭысқәа ахьымҩаԥысуаз аинтервиуқәа ҟаиҵон, арепортажқәа ҟаиҵон. Идырҵон абри експертаа, експертаа иудырҵоз анагӡара мариаӡамызт, убриаҟара аҭахрақәа ӷәӷәан. Иаашьҭухыр уажә Даур ипублицистика, абри ҩ-томк иҭыҵыз анаҩсан даҽа х-томкгьы алҵуа анӡа апублицистика имоуп, макьана ицәыргам, рацәоуп иархивқәеи имшынҵақәа, имшынҵақәа ссируп, амшынҵақәа ртәы уаргьы иудыруеит. Бзиаӡаны иаҳдыруеит. Изхысҳәааз, жанрс дахьурхалакгьы, даараӡа баҩхатәрала ихы ааирԥшит. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳара иахьа, иҩызцәа бзиақәа, имш, ира, аҽны, 65 шықәса аригьы хәмарга рыцхәым, иӡбахә убас гәыблыла иахьышәҳәо, ибаҩхатәра ахәшьара ахьашәҭо, хашҭра иқәымзаат иаргьы.